Pafupifupi wina aliyense ku Malawi ali ozunguzika kwambiri poona galimoto yachilendo imene anthu amene amaoneka ozisata akuichemerera kwambiri. Pafupifupi peji ina iliyonse ikulemba nkhani yokhuzana ndi galimoto imene pachingerezi tingoitchula kuti Tesla Cybertruck. Ndipo mu video ya msiku la lero tikhala tikukambirana za galimoto imene inasintha mmene anthu amaonera ma pickup truck. Tikutanthauzatu galimoto ngati imene ilili iyi imene imatchedwa kuti pickup, koma kubwera kwa galimoto iyi imene mukuona apayi kudapangisana kuti anthu ayambe kukhala ndi meaning yatsopano pa nkhani yokhuzana ndi ma truck a pickup. Ndipo mu siku la lero tikhala tikuona za Tesla Cybertruck. Iyi ndi galimoto ya msogolo, ndi galimoto yooneka yapamwamba yopangidwa ngati tikuonera filimu ya Wakanda kapena kuti Black Panther, kapena ngati mwina tikuonera filimu ya Guardian of the Galaxy. Koma funso ndikumati kodi galimoto imeneyi inapangidwa liti, ndipo iyoyi mtengo wake ndi otani, ubwino wake ndi uti, ndipo chifukwa chiyani kukhala nayo kumaonesa kuti ndiwe munthu olemera kwambiri? Tiyeni tikhale limodzi. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tesla Cybertruck inayamba kuonesedwa kapena tilankhule kuti version yake yoyambirira inachitidwa review pa 21 November mchaka cha 2019 uku kunali ku Los Angeles ku USA. Pa launch event imeneyo Elon Musk amene ndi mwini wake wa kampani imene imapanga magalimoto amenewa anafuna kusonyeza ku gulu la anthu onse kuti iyi ndi galimoto yolimba, ndipo ma glass yake kapena tilankhule kuti windscreen or else ma glass chabe ndi amphamvu kwambiri kuti sangasweke. Ndipo siku limeneli Elon Musk anatrenda kwambiri. Iyeyo anaponya mpira wachisulo pa galasi. Iyeyo amafuna aonese kumtundu kuti galasilo silingasweke. Koma ngati munaonerapo video imeneyi tangoona nimene zinachitikira. Franz, could you try to break this glass, please? Yeah. Sure? Yeah. Oh my fucking God. Well, maybe that was a little too hard. Should we try on the door? Sorry? Okay. It didn't go through. So that's a plus side. Let's try the right. Try that one, really? Okay. Yeah. Sure. Oh, man. It didn't go through. All right. Mmene mwaonera zachita kuoneseratu kuti atangoponya kampira kameneko galasi lonse linasweka. Ngakhale zimenezi zinachitisa anthu ochuluka kuseka kwambiri. Cybertruck inakopa chidwi kwa anthu ochuluka chifukwa chakuti iyi inali video imene idapanga history yokhala video imene inaonedwa ndi anthu ochuluka kwambiri pa dziko lapansi mukanthawi kochepa video itapangidwa release. Awa anali malonda apansi, ndipo anthu ena amalankhula kuti mwini wake wa Tesla amene ndi Elon Musk anachita dala kuyika galasi losalimba pa malowa ndi cholinga chakuti akamazayesera galasi lo lizasweke zizaoneke ngati zimene amalankhulazo ndi zaboza, ndi cholinga chakuti atola nkhani azapeze zolemba zokhuza ndi galimoto yakeyo, anthu azapeze zokamba zokhuzana ndi galimoto yake, ndi cholinga chakuti wina aliyense azadziwe zimene galimoto ikhonza kuchita. Izi anachita dala ndi cholinga chakuti amadziwa kuti sikuti anthu angazalephere kugula chifukwa chakuti ili ndi flow ya window ayi, koma anthu azagula malingana ndi ma functions ena. Komanso anthu anali ndi chikhulupiriro kuti ilo likhonza ngokha kuti nali galasi lokha imene nali ndi 40 basi. Ndipo zitatero choncho zinthu zinatheka. Itatha event imeneyi chidwi cha anthu ndi kuchuluka. Anthu mamiliyoni ochuluka anayamba kupanga
order ngakhale kuti magalimoto anali asanayambe kugulisidwa, ndipo Tesla inapanga ndalama zochuluka kwambiri kugulisa magalimoto amene sanapangidwe anthu powakhulupirira kuti izi ndiyo galimoto imene isinthe mmene anthu amaonera zokwera komanso magalimoto. Version yoyambirira inali ndi single motor kapena kuti rear wheel drive RWD pa chizindikiro cha galimoto, kusanyiza kuti galimotoyo mphamvu zake zimachokera ku sogolo. Ndipo version yachiwiri inali ndi dual motor kapena kuti all wheels drive AWD, kusandaza kuti galimoto pa nthawi imene mwina make yachita staki kaya ndi matope kaya ndi pamalo ena aliwonse matayala onse folo azipalasa nthawi imodzi. Komanso yachiwiri inali ndi trio motor imene iye inali version ya mphamvu kwambiri imenenso inali yodula. Kapangidwe kake kali ngati triangle mosiyana ndi ma pickup onse amene timaona pa dziko lapansi. Pa nthawi ya launch mu 2019 mitengo yake inali motere: single motor ankayigulisa mu nthawi imeneyo $39,900 imene pafupifupi 69.2 million. Dual motor ankayigulisa pa mtengo wa $49,900 imene ndi pafupifupi 85.6 million. Tri motor ankayigulisa pafupifupi ndalama yokwana 69,900 imene ndi ndalama pafupifupi 121.2 million Malawi kwacha. Koma ngakhale kuti mitengo idali motero, mitengo idasintha pamene magalimoto anayamba kupangidwa. Mtengo wake unayamba kukwera kwambiri chifukwa chakuti teknoloji yake ndi yapamwamba. Iyi si galimoto yosika mtengo, ndi ya anthu amene ali ndi ndalama, osangoti ndalama koma ndalama zambiri. Pano bwanji mulole tione ubwino wa galimoto imene ndi Tesla Cybertruck. Galimotoyi imayenda pa magesi kapena kuti imagwiritsa ntchito magesi. Iyi ndi electric vehicle, palibe malo oyikira mafuta, ndipo izi zimathandiza kusunga ndalama komanso kuteteza chilengedwe. Taganizirani ino nthawi ija yokuti malo mokuti muzingoyenda straight kuchokera ku nyumba kwanu, koma muziyimanso pa line, muzikangana ndi boma kuti lakweza kwambiri mafuta, muzipanga izi ndizi zinthutu zonsezi. Pa Tesla Cybertruck palibepo chifukwa chakuti iyoyi limodzi ndi magalimoto ena amene akupangidwa panopa ndi magalimoto oyendera magesi. Pa number 2 ndizokuti galimotoyi ndi yolimba kwambiri. Thupi lake linapangidwa ndi stainless steel yolimba kwambiri, ndipo iyoyi imatha kupirira makamaka ikagundana ndi magalimoto ena. Magalimoto enawo kuonongeka kumakhala mosavuta, koma iyi ndiye iyi ndi galimoto imene sungalakelake mwanjira ina iliyonse itagundana ndi galimoto imene inuyo mwakwera, chifukwa iyoyi ndikhulupirireni kuti sikandika pena paliponse, koma galimoto yanu sizindikirika kuti inali galimoto ya mtundu wanji. Kuphatikiza apo, ubwino wa Tesla ndi yakuti ndi galimoto yothamanga kwambiri. Ena mwa maversion amatha kuchoka pa 0 kufika pa 100 km mwachangu kwambiri. Okay, kuti muinveste bwinobwino point ndibwereze ndiyankhule mawu kuti magalimoto ena makamaka a sports amawachita measure kuti galimoto pothamanga kuchoka pa 0 kufika pa 100 km per hour imatenga maseconds angati kuti kafika pamene popo. Kwa amene mmakonda kwambiri cruise galimoto ka njinga za moto mundimvesesa chimene ufuna kutanthauza apa. Distance imene speedometer ikhonza kuyenda kuchokera pa 0 kufika pa 100 km per hour zimangotengera ndi kathamangidwe ka galimoto. Ma sports cars ambirimbiri amapanga izizi within 5 seconds. That means kuti galimoto ja pamene angochita release ma brake kuti iyambe kuyenda imathamanga kopya koyambirira komweko, ndipo awa amakhala magalimoto amphamvu. Tesla Cybertruck ngakhale chili chonyasa ndikhulupirireni kuti ma features amenewo ili nawo. China chake ndi chakuti ili ndi range yaitali. Iyoyi imatha kuyenda mtunda wautali kupitirira nthawi zambiri pamene amakupasani pa dashboard kuti mukhonza ndi moto wanu mukhonza kuyendera mwina kaya ndi 300 km, iyoyi ikhonza kuyenda up to 500 km. Iyoyi
nkhaniso yayikulu imene anthu ambiri amakondera Cybertruck imeneyi ndi zakuti ili ndi tekinoloji yapamwamba. Iyi ndi galimoto imene ili ndi autopilot system, maskrini akuluakulu mkati komanso mapulogalamu asopano. Kuti timvesese bwino, iyi ndi galimoto imene mukhoza kungomtenga mwana nkumusiya mu galimoto imeneyo ndikuchita komandi kuti galimoto ndikufuna imutenge mwanayi ikamusiye ku Blantyre, to be specific ndikufuna ikamusiye ku Nyambadwe pansewu wa Amavita ndipo house number 16. Iyoyi galimoto iyenda straight kukafika pa gate ndikuimba honi, gate ikasegulidwa ndikulowanso bwinobwino ndikuzachita unlock ziseko. Yafika pamalo pake ndi galimoto yokuti sikuti wina wake azichita control kapa computer kapa phone, ayi mungochita program basi. Tikufuna ikamusiye mwana kusukulu, inyamuka ikamusiya mwana kusukulu, pobwereranso ibwerera yokha mpakana ndikukafika pa khomo. Zingotengera kuti uhudu yanu mmayikhulupirira modani. Well, ngakhale tilankhula kuti Tesla Cybertruck ndi galimoto yamphamvu, ndi galimoto yapamwamba, alipotu maiko amene galimotoyi safuna kuti ikhale mu dziko mwawo chifukwa chakuti inaphwanya malamulo amene maiko amafuna kuti galimoto za mdziko mwawo zikhale. Ndipo ngakhale Cybertruck ndi yamphamvu, maiko ena aku Europe ali ndi malamulo okhwima kwambiri makamaka nkhani yokhuzana ndi kapangidwe ka galimoto, kuti galimoto isakhale ndi makona akuthwa kwambiri. Ayi, galimoto isakhale ndi kona yokuti inuyo kumenyesapo watermelon ndi kuti watermelon yo ichita kuchekeka pakati ndi pakati ngati munadulira mpeni. Ayi, ndipo chitetezo cha kuyenda pansi chimayenekanso kuti at least chikhaleko. Maiko ena aku Europe amafuna kuti ngati galimoto yamenya munthu mwina make yagunda munthu oyenda wapansi, munthu uja sikuti achite kuvulala mpaka mwina achite kumwalira. No, kuyenda pansi chisakhale chipsinjo, kuyenda pansi kusakhale mwakuti. Komatu si Tesla Cybertruck chifukwa chalonko kuna kuti iyoyi olo utangoyimenya kuti mwina mukungocheza kuti ndifa ndingomenya, umaona kuti si chisulo chimene chimapindika. Ayi, chisulo sichipindika ndipo sichigwedera, ndipo makona ake kukhala akuthwa kwambiri zimapangisa kuti every time imene yangogunda munthu, even mwangozi kati imene zimakhalira mulimbi mucha kuti galimoto imakhonza kumugunda even munthu chani, ndiye kuti muziyembekezera kuti muli ndi mafupa othyoka kapena muli ndi odwala wa serious. Chifukwa chakuti Cybertruck ili ndi kapangidwe kokuthwa komanso thupi lolimba, maiko ena amafuna kuti ayambe kaye asintha malamulo ake kuti ayivomereze iziyenda panseyo. Koma funso ndikumalankhula kuti Samu, ife tuti kukumvesesa bwinobwino zimene okuyankhula nkhani yokhuzana ndi Tesla Cybertruck. Koma funso ndikumati ndi chifukwa chani iyoyi ili saini yakuti munthuyo ndi olemera akagula chigalimoto yonyasa ngati chimenechi? Okay, yankho lake ndi ya simple kwambiri. Ndikupasani mayankho okwana 4 kuti ndi chifukwa chani kugula galimoto imeneyi Cybertruck kumasonyeza kuti munthuwe ndi olemera. Okay, tiyambe kuona chonchi. Mtengo wake ndi okwera, si galimoto yochipa, si munthu wina aliyense amene akhonza kuyikwanisa, full stop. Number 2, ndi galimoto yapadera kwambiri. Tu mukhonza kuona kuti ngakhale ku Malawi konse kuno se amene angayione munsewa akuyesera ndithu kuti atuluse phone yake, kaya muli 5% kaya ndi 2%, kaya analipako ndi chibwenzi chake akumayidula kaye ajambulise chiselfie ndi galimoto imene, ayijambule galimoto imene, ayike pa social media account yake, aliyese adziwe kuti iyeyo wakumanapo maso ndi maso ndi galimoto imeneyi. Pa number 3, iyoyi imaonesa kuti munthu amakonda teknoloji yasopano. Mukudziwa ino kuti wina aliyense amene amafunika kuti aoneke ndi ozisata amakhala ndi foni yapamwamba imene ndi latest, imene ikunyamula mateknoloji onse. Ndikuti so at least computer yamphamvu imene ili ndi latest technology, i7 kaya amagwisa ntchito Mac mwa zinthu zina zotero. Ndiye kukhala ndi galimoto imene ndi galimoto imene ili ndi teknoloji yamphamvu ndi chinthuso chimene wina aliyense amachifuna. Brandi ya Tesla imalumikizidwa ndi anthu olemera kwambiri komanso anthu ama business. Tikukhulupirira kuti mukudziwa bwino nkhani yokhuzana ndi Tesla kuti wina aliyense amene machita society ndi kupezeka ndi zinthu za Tesla amaoneka ngati ndi munthu mmodzi mwa anthu ozindikira kwambiri.
munthu akamayenda ndi cyber truck anthu ambiri amamuyang'ana kwambiri, ndi chifukwa chakuti iyi ndi galimoto imene sikuti imangoonesa kuti munthu iwe ndiwe munthu wa ndalama ayi, koma imaonesa mphamvu eya, komanso imaonesa kuti munthu we uli ndi moyo wapasogolo. Ndifunse funso lakuti nanga inuyo mukuganiza bwanji za Tesla Cybertruck? Kodi mungakondwe mutakhala nayo kapena ndinu anzanga chifukwa chakuti kuti mukhonza kukondwa mutakhala nayo koma mulibe ndalama? Tizozana chilungamo. Okay, funso ndilakuti mutakhala ndi ndalama zambiri mukhonza kugula Tesla Cybertruck? Lembani makomenti, osayiwala kupanga like, subscribe komanso kugawana ndi anzanu zokhuzana ndi video iyi. Tionane mu video yosalirayo. Dzina langa ndine Sam Mavita. Sala kukuti sala wako paka ndani, ili pano kukupa some true facts day and night, wako na mizani ndani mwambela ndani, sala kukuti sala wako paka ndani, ili pano to give it true facts day and night, from Sanje to Chitipa ndife number 1 makata kwende fail, ili pano put your smile upon your face, kukupunzi sale, hivi benga